Mob ncauj plab kab phob los tau ntau lub xyoo, kho txhij kho txhua los tsis zoo. Txhob maj tag txoj kev cia siab, faib koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis li 2 nas this los mloog qhov clip video ntawm no, yuav muaj tus tshuaj kho tau koj tus kab mob zoo. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Paj Xia Xeem Ham. Kuv tau mob ncauj plab kab phob los tau ntau lub xyoo. Kuv yuag daj ntseg, cais zaub mov ntau tsav ntau yam, kua txob ntsim noj tsis tau, tej yam khoom txias dej txias haus tsis tau, nqaij los yog tej yam khoom tawv tawv los noj tsis tau, zaub mov tawv me ntsis xwb los noj tsis tau li. Yuav tsum yog noj zaub mov sov so xwb mas thiaj tsis hnov mob ncauj plab, thiab lub sij hawm tshaib plab los mob ncauj plab ib zaug. Lub sij hawm ho noj mov tsau los mus lub qawv rau ntawm yus tus kaus siab ntawm no nws tsis xam li, ua rau yus xeev siab pes vog, ua rau yus ceev hauv siab xav ntuav tej no. Muaj qee zaus mob kuv lub ncauj plab no kub lug mus tshab rau tom kuv tus pob txha nraub qaum, rub kuv ob txoj sawv nraub qaum ntawm no los rau saum kuv lub xub pwg, mob leeg xub pwg los tias mob kuv cov xeeb paj xaj saum xub pwg no mus rau saum taub hau, kiv taub hau, qhov muag daj pes vog, yuav tsau muag tej no. Thiab kev pe hoob nab ntawm kuv tsis xaj duaj li, mob mob kuv txoj hnyuv laus ntawm no, ob peb hnub yus mam li mus zaum hoob nab zaug xwb, tab sis tso tau cov quav ntawd tawm los nws ua ib lub ib lub, ces nws thiaj li mob mob kuv txoj hnyuv laus ntawm no heev li. Kuv kuj tau siv tshuaj ntau tsav ntau yam thiab kuv kuj tau mus kho ntau qhov chaw los lawm los pheej tsis zoo tu qab li. Kuv thiaj li tau los paub tus tshuaj ntsuab nws muaj lub npe hu Pho Li Tin ntawm no. Nws yog ib tug tshuaj ntsuab uas zoo heev thiab kho tau kuv tus kab mob zoo lawm tiag tiag. Kuv tau siv lub sij hawm los kho kuv lub ncauj plab ntawm no ob lub hlis ntau has peb lub hlis, nws ua rau kuv zoo tu qab lawm vim yog muaj tus tshuaj ntawm no nkaus xwb. Tus tshuaj ntawm no nws muaj li peb poom uas nej pom ntawm no. Ib poom ntawm no nws yuav mus pab ntxuav cov xas phis xas khe mis uas los tuam qhaab rau hauv koj lub nrog cev los tau ntau ntau xyoo lawm. Nws yuav ntxuav cov xas phis xas khe mis ntawd mus. Taub thib ob ntawm no nws yuav pais keb kas a xej los yog hais tias cov uas a xej rau hauv koj lub ncauj plab los yog tias koj txoj hnyuv laus nws ua pob, nws ua kev xab tej no nws yuav mus kho rau qhov ntawm no. Taub thib peb ntawm no nws yuav mus kho rau koj lub ncauj plab kom nqus tau zaub mov zoo, thiab nws yuav mus xaab ib co uas kab los yaim tej khoom xiam nyob rau hauv koj lub nrog cev. Vim rau qhov hais tias ua ntej peb yuav mob hnyuv laus mob ncauj plab ntawm no vim yog cov kab ntawm no nws tsis muaj zog lawm, es nws los yaim tsis tau tej khoom xiam no ces cov khoom xiam no thiaj los tuam qhaab ntau ntau rau hauv peb lub nrog cev, hauv peb txoj hnyuv laus, ces thiaj li ua rau peb muaj mob hnyuv laus mob ncauj plab. Peb txoj hnyuv laus ntawm no nws zoo li tej xaim dej uas nej toj los ywg zaub los yog toj dej los haus. Nej toj mus li ib lub hlis tej no xwb nej twb pom muaj khib nyiab muaj mov av av mos tej los khub ntau tsav ntau yam rau hauv qee neeg. Peb txoj hnyuv los zoo ib yam nkaus li ntawd thiab. Yog hais tias nej tsis nrhiav tsis tau yam tshuaj uas los ntxuav cov khib nyiab no tawm tau ces nej thiaj li yuav mob ncauj plab es nej tus mob thawm niaj thawm xyoo. Ces taub tshuaj ntawm no nws yuav mus pab rau qhov ntawm no tau zoo tshaj plaws li. Yog hais tias koj muaj mob ncauj plab li kuv tau hais los saum toj no, ces koj txhob tag txoj kev cia siab, qhib koj lub siab los siv tus tshuaj ntawm no. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias tus tshuaj ntawm no yuav yog tus tshuaj uas kho koj tus kab mob kawg nkaus zoo li yam kuv thiab. Zaum no kuv zoo tu qab lawm, kuv yeej tsis tau noj tshuaj li lawm. Ces yog hais tias leej twg xav tau tus tshuaj ntawm no mus kho koj lub ncauj plab tiag tiag no los koj kuj hu xov tooj rau kuv tus xov tooj uas nyob rau ntawm naj co ntawm no, los yog hais tias kuv tus Facebook Paj Xia Has ntawm no, kuv yuav zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus.